Шурӑ вилӗм ӑҫта сутнине пӗлетӗр-и? Апла пулсан ун пирки йӗрке хуралҫисене шӑнкӑравласа систерӗр. Пуш уйӑхӗн 11-22-мӗшӗсенче Раҫҫейре «Вилӗм ӑҫта сутнине пӗлтер» акци иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – наркотикпа психоактивлӑ хутӑшсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне пӳлесси. Паллах, ытти кунсенче те йӗркене пӑсакансем, ҫынсене наркӑмӑш сутакансем пирки кирлӗ ҫӗре систермелле. Асӑннӑ тапхӑрта вара «Вилӗм ӑҫта сутнине пӗлтер» акци пынӑ кунсенче наркотике ӑҫта сутнине пӗлтерме ҫеҫ мар, шурӑ вилӗмпе айкашакансене сиплес тата ытти нумай ыйтупа специалистсемпе канашлама пулӗ. Ҫынсем наркотике хирӗҫ кӗрешес ӗҫре хӑйсен сӗнӗвӗсене те пама пултарӗҫ. Йӗрке хуралҫисем вилӗм ӑҫта сутнине 58 03 84 номерпе пӗлтерессе шанаҫҫӗ. Шупашкарӑн хушма номерӗ 83 52. Талӑкӗпех ӗҫлекен шанӑҫ телефонӗпе килекен кашни хыпара наркотикпе кӗрешекен управлени ӗҫченӗсем тӗплӗн тӗрӗслӗҫ.